بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. سوف نخصص هذا الفيديو للحصة الثانية لإعطاء ملخص شامل عن درس العمليات على الأعداد الصحيحة والعشرية. Opération sur les nombres entiers naturels et décimaux. الآن إلى الفقرة الثانية، وهي حساب سلسلة من العمليات بأقواس. حساب سلسلة من العمليات بأقواس. إذا تقول القاعدة: في تعبير مكون من سلسلة من العمليات بأقواس نحسب ما بداخل الأقواس بدءا بالأقواس الداخلية. في تعبير مكون من سلسلة من العمليات بأقواس، هنا بأقواس، نحسب ما بداخل الأقواس بدءا بالأقواس الداخلية. سنرى ماذا نقصد بهذه القاعدة. إذن la règle dit: dans un calcul avec parenthèse, on effectue d'abord les calculs entre parenthèses en commençant par les calculs entre parenthèses intérieures. On verra ce que signifie dans les exemples. نبدأ بالمثال الأول. المثال الأول، لاحظوا هنا لدينا تعبير أو سلسلة، نقول سلسلة من العمليات بأقواس. تقول القاعدة: أولا نحسب ما بداخل هذه الأقواس. نحسب أولا ما بداخل هذه الأقواس. إذن تساوي، ماذا سنفعل؟ سوف نحسب ما بداخل الأقواس. لاحظوا الأقواس أين توجد؟ 20 ناقص 15. نضع النتيجة هنا. إذا نكتب العدد 9 في مكانه، في ومكان هذا التعبير اللي هو 20 ناقص 15 بين قوسين نكتب النتيجة، لأننا قلنا سوف نحسب ما بداخل الأقواس أولا. 20 ناقص 5 ما هي إلا 5. إذا 9 في 5 تساوي 45. إذا النتيجة 45. Dans cet exemple, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. Mais ici, on ne s'intéresse pas aux opérations. Quelle opération on a? Et ici, on a multiplication et soustraction. On s'intéresse seulement s'il y a parenthèse ou pas. Il y a ici parenthèse. S'il y a parenthèse, la règle dit on va commencer par calculer ce qui est dedans, ce qui est dans les parenthèses. C'est-à-dire ici, c'est la soustraction 20 moins 15. Donc on va écrire ici 9 à sa place ici. On va écrire 9 fois, à la place de cette soustraction qui est entre parenthèses, on va écrire le résultat. C'est-à-dire, on va calculer cette soustraction, 20 moins 15, le résultat c'est 5. Et on a dans la nouvelle ligne une multiplication, 9 fois 5, qui est égale à 50, qui est égale à 45. Exemple 2. Ici, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. Donc, on va calculer ce qui est dedans, ce qui est dans les parenthèses. Donc, on va écrire ici 28 à sa place. Ici, l'opération de division. Et à la place de cette expression, c'est-à-dire les parenthèses ici, on va écrire le résultat. 49 divisé par 6, on va écrire ici 7. On a dit qu'on va calculer ce qui est dans les parenthèses. Ici, on va écrire fois. Et ici, on va écrire le résultat de cette soustraction qui est dans les parenthèses. On a dit qu'on va commencer par donner, ou bien par calculer les opérations dans les parenthèses.
Ici, 39 moins 35, c'est 4. Donc, on a cette ligne, cette nouvelle ligne. On l'a trouvée par le calcul de ce qui est entre parenthèses. La nouvelle ligne, c'est un enchaînement d'opérations division et multiplication. Et la règle dit dans ce cas sans parenthèse. Bon, ici, on n'a pas de parenthèse. Et on a deux opérations, multiplication et division. On va effectuer le calcul de gauche à droite. On n'a pas ici de parenthèse. Et on a division, multiplication. On calcule de gauche à droite. C'est-à-dire, on va calculer cette opération, la division. 28 divisé par 7, c'est 4. Ici, la multiplication à sa place. Et 4 ici. Et 4 fois 4, c'est 16. إذن في هذا المثال الثاني اللي هو بداية لدينا سلسلة مع عمليات بدون أقواس. لا يهمني العمليات اللي عندي هنا. لا أقول سلسلة مع عمليات بأقواس قسمة وجمع وضرب لدينا سلسلة مع عمليات بأقواس مباشرة نحسب ما بداخل الأقواس. إذن سوف نكتب هنا العدد 28 في مكانه هنا. سوف نكتب 28 قسمة، ثم سوف نكتب نتيجة هذه القسمة، لأننا قلنا سوف نحسب ما بداخل الأقواس. إن نتيجة هذه القسمة 42 قسمة 6 هي 7. ثم نضع في مكانها هنا، ثم ما بداخل الأقواس قلنا سنحسبه. مكان هذه الأقواس سوف نكتب نتيجة هذه العملية توجد داخل الأقواس، يعني 39 ناقص 35 4. لاحظوا السطر الجديد، ليس هناك أول ملاحظة، ليس هناك أقواس، ولدينا عمليتين قسمة وضرب. في هذه الحالة نطبق القاعدة التي تقول يجب أن نبدأ من اليسار إلى اليمين، يعني سوف ننجز أول عملية اللي هي اليسار 28 قسمة 7 اللي هي 4، ثم نضع العملية في هنا، ثم نضع 4 في هذا المكان، و4 في 4 تساوي 16. بالنتيجة للتعبير ب هو 16. الآن إلى التعبير سي. لاحظوا هنا لدينا سلسلة من عمليات بأقواس، ولدينا هنا أقواس داخلية. هذه المعقوفات، هذا الرمز هذا اللي كنسميوه معقوفات أو بيان لي زاكولاد، يلعبوا نفس دور الأقواس. راه بحال عندي هنا قوس، نقدر نحيد هذه المعقوفة وندير قوس. إذا إلا شفتوا معقوفة راه نفس الشيء كالقوس. إذا لدينا سلسلة عمليات بأقواس، سوف نبدأ دائما بحساب ما بداخل الأقواس، يعني سوف نحسب الأقواس باللون الأحمر هنا. إذا نبدأ بأول أقواس هنا اللي هما هذو، ولكن داخل الأقواس توجد أقواس، إذا سوف نبدأ بالأقواس الداخلية. ثم هنا لدينا أقواس وبداخلها أقواس، سوف نبدأ بالأقواس الداخلية. قلنا هذه المعقوفات تلعب نفس دور الأقواس. إذا نكتب، قلنا سنحسب أقواس داخلية، يعني هاد لي زاكولاد غيبقاو. إذا سنكتب هنا العدد 100 في مكانه ناقص، وفي هذا المكان هذا سنضع النتيجة اللي هي 70 ناقص 10 اللي هي 60 ناقص، سنضع المعقوفتين هنا، ثم المكان 15 في مكانها زائد، ومكان هذه الأقواس سنضع العملية اللي هي 80 ناقص 55، سنكتب النتيجة اللي هي 25. لاحظوا هنا في السطر الموالي ما زال هناك أقواس. قلنا هاد المعقوفات كيلعبوا نفس الدور ديال الأقواس، نقدر نحيد هاد المعقوفة وندير بلاصتها قوس، راه نفس الشيء. إذا سوف نحسب أولا ما بداخل هذه الأقواس. إذا ما بداخل الأقواس 60 ناقص 400 ناقص 60 يعني 40، ثم عملية فرق هنا، ثم نتيجة ما بداخل الأقواس هنا اللي هي 15 زائد 25 اللي هي 40، و40 ناقص 40 هو يساوي 0. Dans cet exemple, regardez, c'est un enchaînement d'opérations avec parenthèses. Et on voit ici qu'on a parenthèses dans les parenthèses. Ici, les accolades jouent le même rôle que les parenthèses.
Ben on peut éliminer cette accolade et la remplacer par parenthèse. C'est la même chose. Donc quand vous voyez accolade, les accolades, c'est la même chose que les parenthèses. Donc on a ici des parenthèses et dedans on a des parenthèses. Même chose ici. Donc on va commencer par calculer ce qui est entre parenthèses intérieures, c'est-à-dire les parenthèses rouges ici. Donc on va écrire ici, on a dit que les parenthèses c'est la même chose que les accolades, donc on va mettre c'est ici parenthèse, et puis 100 moins ici, et à la place de ces parenthèses rouges, on va mettre le résultat. 70 moins 10, c'est 60. Et on va laisser ici les parenthèses extérieures, les accolades ici. Moins, on va mettre ici les accolades. Les deux accolades ici sont ici. 15 à sa place, c'est-à-dire on va écrire 15 ici, plus, et à la place de ces parenthèses rouges, on va mettre le résultat de cette opération 80 moins 55, c'est-à-dire 25. Donc dans cette ligne, on a calculé ce qui est dans les parenthèses intérieures, les parenthèses rouges ici. Donc le deuxième livre, on a toujours les parenthèses, ou bien les accolades, c'est la même chose. Donc on va calculer ce qui est dedans, car on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. Et avec parenthèses, on va calculer ce qui est dedans. Donc à la place de ces parenthèses 100 moins 60, on va mettre le résultat qui est 40 moins à sa place. Ici, on va mettre le résultat de ce qui est entre parenthèses, c'est-à-dire 15 plus 25, qui est 40. Ici, 40 moins 40, c'est 0. À l'expression D, on a D égale 9 moins 5 entre parenthèses fois 3. Donc ici, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. On va commencer par calculer ce qui est dedans, ce qui est dans les parenthèses. C'est-à-dire, on va, à la place de ces parenthèses, on va mettre ici 4. C'est le résultat de cette opération. 9 moins 5, c'est 4 fois 3 qui est égal à 12. في المثال د هنا لدينا سلسلة من العمليات بأقواس، سوف نحسب ما بداخل هذه الأقواس. إذا مكان هذه الأقواس، السطر الثاني مكان هذه الأقواس هذو سوف نضع نتيجة هذه العملية، عملية الفرق. 9 ناقص 5 4 في مكانها و3 في مكانها، يعني 4 في 3 تساوي 12. الآن إلى المثال الموالي، لدينا هنا سلسلة من العمليات بأقواس. تقول القاعدة سوف نحسب ما بداخل هذه الأقواس. إذا لدينا من الأقواس الأولى 5 زائد 8، سوف نكتب مكانها النتيجة اللي هي 13، ولدينا هنا أقواس أخرى سوف نحسب ما بداخلها. 7 ناقص 4 اللي هي 3، و13 في 3 ما هي إلا 39. Dans l'expression F, ici, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. La règle dit qu'il faut calculer ce qui est entre parenthèses. Donc les premières parenthèses, 5 plus 8, c'est 13, fois ici, et deuxième parenthèse, on va calculer ce qui est dedans, 7 moins 4, c'est 3, et 13 fois 3 est égal à 39. L'exemple, ou bien l'expression X. L'expression X, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. On a dit dans les exemples précédents que les accolades jouent le même rôle que les parenthèses. Donc on a ici parenthèses et dedans des parenthèses. La règle dit on va commencer par les parenthèses intérieures. C'est-à-dire on va calculer ce qui est dedans, ce qui est dans les parenthèses noires. C'est-à-dire on va écrire ici 12
donc 12 à sa place, plus les accolades rouges, puis 11, moins, et ici on va calculer le résultat ici, on va mettre le résultat ici, car on a dans un enchaînement d'opérations avec parenthèses, on calcule ce qui est dans les parenthèses, et on commence par les parenthèses intérieures, c'est-à-dire ici, les parenthèses noires, on va calculer la différence 15 moins 14, c'est-à-dire 1, et on va fermer les accolades. Dans la nouvelle ligne, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. Les accolades, on a dit que les accolades jouent le même rôle que les parenthèses. Donc on va calculer ce qui est dedans, c'est-à-dire on va mettre ici 12 plus, et ici on va mettre le résultat de la soustraction 11 moins 1, c'est-à-dire 10. Et 12 plus 10, c'est 20, c'est 22. إذا هنا بالنسبة للتعبير إكس لدينا سلسلة من عمليات بأقواس. هنا لدينا معقوفات، قلنا المعقوفات تلعب نفس دور الأقواس. إذا هنا لدينا أقواس داخل أقواس، إذا نبدأ بالأقواس الداخلية، هي الأقواس السوداء. إذا سوف نضع هنا 12 في مكانها، ثم نضع المعقوفة هنا الحمراء، ثم العدد 11 ناقص، ثم ناقص، ثم هنا سنعوض هذا التعبير هذا اللي هو 15 ناقص 14 بين قوسين بالنتيجة، لأن قلنا سنحسب ما بداخل الأقواس الداخلية. 15 ناقص 14 ما هي إلى 1، ثم نضع المعقوفة هنا. السطر الجديد سلسلة عمليات بأقواس، سوف نحسب ما بداخل الأقواس، إذا 12 في مكانها زائد، هنا سنحسب ما بداخل الأقواس 11 ناقص 11، ثم 12 زائد 10 ما هي إلى 22. هنا إلى المثال الأخير، لدينا y تساوي 77 ناقص بين معقوفتين 104 ناقص 2 في بين قوسين 5 زائد 9 ناقص 2 زائد 11 في 3. إذا كنلاحظوا هنا بأنه لدينا سلسلة من عمليات بأقواس. إذا سوف نحسب ما بداخل الأقواس بدءا بالأقواس الداخلية. قلنا هنا لدينا معقوفات وأقواس، والمعقوفات تلعب نفس دور الأقواس. إذا سوف نبدأ نحسب ما بداخل هذه الأقواس، أي سنحسب أولا الأقواس الداخلية هي الأقواس السوداء. إذا نكتب هنا 77 ناقص 104 ناقص 2 في مكان هذه الأقواس السوداء سنضع النتيجة، ولكن لاحظوا داخل هذه الأقواس السوداء لدينا سلسلة من عمليات بدون أقواس جمع وطرح. تقول قاعدة نبدأ من اليسار، أي أننا أولا سوف نحسب 5 زائد 9، و5 زائد 9 ما هي إلا 14. إذا نبدأ من اليسار، ناقص 2. إذا مازال ما حسبناش جميع العمليات اللي كاينه هنا، لأنه لدينا سلسلة هنا، لدينا داخل الأقواس السوداء سلسلة من عمليات بأقواس جمع وطرح بدون أقواس. أتكلم عن داخل هذه الأقواس، سلسلة من عمليات بدون أقواس. إذا سنبدأ من اليسار. إذا حسبت 15 زائد 5 زائد 9 14 ناقص 2 زائد 11 في 3 تساوي. إذا نكتب سطر جديد سلسلة عمليات بدون أقواس، بأقواس، سوف نحسب ما بداخل أقواس، أي دائما الأقواس السوداء هنا. المعقوفات نخليو له اللون الأحمر. إذا سوف نكتب 77 في مكانها ناقص معقوفات 100 ناقص 2 في مكان الأقواس السوداء نضع النتيجة 14 ناقص 2 هي 12 زائد 11 في 3، ولا سنحسب ما بداخل الأقواس الداخلية من الأقواس السوداء هنا، تساوي 77 ناقص، أو السطر الجديد عبارة عن سلسلة من عمليات بأقواس، سوف نحسب ما بداخل هذه الأقواس. وما بداخل هذه الأقواس، لاحظوا أتكلم عن داخل هذه الأقواس، داخل الأقواس أتكلم عن داخل الأقواس لدينا سلسلة من عمليات جمع وطرح وضرب، ونعلم أنه بدون أقواس. أتكلم عن داخل الأقواس، داخل هذه المعقوفتين اللي هي كتلعب نفس دور الأقواس، يوجد سلسلة من عمليات ضرب وطرح وجمع بدون أقواس. تقول قاعدة كنسبق عملية الضرب، يعني سوف أحسب أولا هذه العملية وهذه العملية. إذا سوف نضع المعقوفة هنا 104 ناقص
2 في 12 سوف أضع 24 زائد 11 في 3 سوف أضع 33. السطر جديد. دائما لدينا سلسلة من عملية بأقواس، سوف نحسب ما بداخل هذه الأقواس. ركزوا معايا، ما بداخل هذه الأقواس. ما بداخل هذه الأقواس لدينا سلسلة من عملية جمع وطرح بدون أقواس. أتكلم عن داخل الأقواس. سلسلة من عملية جمع وطرح بدون أقواس. تقول القاعدة نبدأ من اليسار، يعني نبدأ نحسب هنا. إذا 104 ناقص، نكتب بعد 77 في مكانها، ناقص معقوفة. 104 ناقص 24 هي 80 زائد 33. قمنا بحساب هذه العملية. السطر الجديد تلاحظ بأنه لدينا سلسلة من عمليات بأقواس. تقول القاعدة نحسب ما بداخل هذه الأقواس. قلنا المعقوفات تلعب نفس دور الأقواس. نكتب 77 ونكتب هنا نتيجة هذه العملية، عملية الجمع، اللي هي 103. عفوا، هنا أنا سوف أضع عملية الجمع. لدينا عملية الجمع ماشي الطرح. 77 زائد 103 ما هي إلا 180. إذن النتيجة 180. النتيجة 180. Dans cette expression y, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèse. On commence d'abord par calculer ce qui est dedans, c'est-à-dire on va calculer ce qui est dans les parenthèses intérieures, c'est-à-dire les parenthèses noires. Donc on va écrire ici 77 plus, on va mettre ici l'accolade, 104 moins 2 fois. Ici, regardez ce qui est dans les parenthèses noires. On a dit qu'on va calculer ce qui est dans les parenthèses noires. Je dis dans les parenthèses noires. Dans les parenthèses noires, on a un enchaînement d'opérations sans parenthèses. J'ai dit, je parle de ce qui est dedans, ce qui est dans les parenthèses noires. On a un enchaînement ici d'opérations sans parenthèses, addition et soustraction. La règle dit, on va calculer de gauche à droite. On effectue les opérations de gauche à droite, c'est-à-dire on va calculer 5 plus 9. 5 plus 9, c'est 14. Moins 2. Il reste une autre opération dans ces parenthèses noires, car on a ici un enchaînement d'opérations. Donc, à la place de 5 plus 9, j'ai écrit 14, moins ici 2, les parenthèses, plus 11 fois 3. La nouvelle ligne, on a un enchaînement d'opérations. On va commencer par les parenthèses intérieures, c'est-à-dire on va calculer ce qui est dedans ici, c'est-à-dire les parenthèses noires. Donc on va mettre ici 77 plus accolade 104, donc chaque nombre à sa place, moins 2 fois, à la place de ces parenthèses noires, on va mettre ici le résultat de cette soustraction, c'est-à-dire 14 moins 2, c'est 12, plus à sa place, 11 à sa place, fois à sa place et 3 à sa place, et puis les accolades. Ici, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. On a dit que les parenthèses jouent le même rôle que les accolades jouent le même rôle que les parenthèses. Donc on va calculer ce qui est dedans. Toujours si on a les parenthèses, on va effectuer les calculs dans ces parenthèses. Dans ces parenthèses, regardez ici, on a dans les parenthèses, on va faire attention, dans ces parenthèses, on a un enchaînement d'opérations multiplication, addition et soustraction. Sans parenthèse. Mais faire attention. Je parle de ce qui est dans les parenthèses ou bien les accolades noires. Dans les accolades noires, on a un enchaînement d'opérations moins, c'est-à-dire soustraction, multiplication, addition, sans parenthèse. Je parle de ce qui est dedans. Donc on n'a pas dedans des parenthèses.
Donc on va effectuer les multiplications d'abord. C'est-à-dire, on va écrire ici 77 plus accolade 104 moins 2 fois 24, on va remplacer cette multiplication par son résultat, c'est-à-dire 24 plus ici, et cette multiplication par le résultat, c'est-à-dire 33. La ligne nouvelle, ou bien la nouvelle ligne, on va écrire, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses, on va calculer ce qui est dans les parenthèses. Et ce qui est dans les parenthèses noires ici, faire attention ici, je parle de ce qui est dedans. Dedans, on n'a pas d'opération, on n'a pas les parenthèses et on a les opérations soustraction et addition. La règle dit, on va commencer, ou bien on effectue les calculs de gauche à droite. C'est-à-dire on va calculer la soustraction 104 moins 24. Donc on va écrire 77 plus accolade, à la place de cette soustraction on va mettre le résultat, c'est-à-dire 80 plus 33 les accolades. La nouvelle ligne, on a un enchaînement d'opérations avec parenthèses. On a dit que les accolades jouent le même rôle que les parenthèses. Donc on va commencer par calculer ce qui est dedans, c'est-à-dire 77 ici plus, à la place de cet enchaînement de cette opération avec parenthèse, on va mettre le résultat 80 plus 33, c'est 80 plus c'est 113, je m'excuse, c'est 113. C'est 113. 80 plus 33, c'est 113. Et 113 plus 77, c'est 190. C'est 190, je m'excuse ici. C'est 190. Donc, on a terminé cette vidéo. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.